Kebakaran di depan Samsat Narmada ini, semeton. Innalillah. Pedas gati warung anu, beleq gati anu. Semoga tidak ada korban jiwa ini, semeton. Semoga tidak ada korban jiwa, semeton. Ulah, gemas gati supirne.